toi, à qui ma voix s'adresse, et qui à l'instant parlait à une autre en usant de ma langue et qui lui disait: à présent va-t'en, je ne veux plus te parler. Bien que je sois peut-être arrivé un peu tard, je t'en prie de t'arrêter et de me parler. Cela me plairait et je brûle de t'entendre. Si tu es tombé récemment dans ce monde de ténèbres, venant de cette rude terre nordique d'où j'ai apporté toute ma faute, dis-moi si mes concitoyens sont en paix ou en guerre. Car je fus de la plaine qui longe le grand fleuve, et j'ai cru comme plusieurs les guider jusqu'à la liberté, alors que c'est la pauvreté et la servitude qui furent au rendez-vous. Parle, toi, celui-ci est du pays qui fut et d'où tu es né. Ô âme qui est cachée là-dessous, ta patrie n'est pas et ne fut jamais sans guerre dans le cœur de ses pasteurs, mais quand je l'ai laissée, elle était en paix, parce qu'elle n'avait plus les moyens de ces guerres. Là où furent ma patrie et la tienne, il ne reste que peau de chagrin, car les faux prophètes tels que toi qui la guidèrent ont cru à tort qu'il suffisait pour faire fuir l'ennemi de vociférer au lieu de l'armer. L'arme de la liberté des peuples, si tu ne le sais, commence par la liberté des individus. Si on asservit le citoyen en le surtaxant, en le polissant, en réglementant chacun de ses actes, en uniformisant son comportement, on lui insuffle le désir de combattre ou de fuir le pays. On détruit ainsi dans l'âme du citoyen la raison d'être de la liberté. Que reste-t-il du pays qui m'a vu naître, et qu'en est-il des terres fertiles que mon père labourait en aval du Richelieu, et qu'est devenue ma grande métropole où j'ai vécu, la capitale, où je fus dévoué serviteur de l'État? Que sont devenus ces lieux que j'ai chéris avant qu'un citoyen en colère m'assaille et m'assassine parce que je fus un bureaucrate arrogant et peu empressé à lui verser son allocation de dépendance sociale, alors que je ne faisais que suivre les dictats de l'État. Il ne reste plus, hélas, du pays qu'un mince filet de terre le long du grand fleuve. Là sont parqués dans des réserves ceux qui restent, et ils tentent de refaire en sens inverse le chemin pénible des colons de la Nouvelle-France. Mais sache qu'ils sont plus dociles et plus faciles à gérer, de sorte que leurs pasteurs dans la capitale peuvent maintenant dormir en paix. Les terres arides du plan Nord sont gouvernées par les gens du grand froid, ceux qui étaient là avant les ancêtres et qui se satisfont d'être les esclaves d'un autre maître venu du roc. Tes fils et tes filles sont bannis des terres brûlées du grand Labrador et de ces eaux qui coulent à nouveau librement sur ces grandes rivières, la Moisie, la Romaine, la Natashquan, la Mécatina. Toutes les frontières du pays de Gog appartiennent désormais à ceux qui ne cessèrent d'être loyaux à leur reine. Et les terres qui longent l'Outaouais restent toujours aussi vierges qu'elles l'étaient, toi qui n'as pas daigné les conquérir du temps où elles t'appartenaient. Mais cela est bien ainsi, car ne mérite-t-on du territoire ce qu'on y habite et fait fructifier? Et la grande et belle presqu'île, celle où Jean Cartier planta sa croix, appartient désormais aux Malécites et aux Micmacs, ainsi que toutes les autres qui l'abordent. Et qu'en est-il de la grande cité où j'ai dévoyé ma jeunesse et qui s'étend là où le fleuve se sépare
et perd sa souveraineté. Elle n'a pas changé, sinon que le mur invisible qui la divisait en deux est devenu une frontière physique qu'il est interdit à quiconque de franchir. C'est un mur construit d'immenses blocs de béton qui furent importés de Berlin. Un mur étanche, opaque et infranchissable qui divise la ville du nord jusqu'au grand fleuve, sépare les Rhodésiens des nègres blancs. Il serpente ainsi entre les deux solitudes de l'art. Chacun peut à son aise, de part et d'autre de cette frontière infranchissable, exprimer ses rancœurs et ses haines en peignant sur ses flancs des graffitis aux couleurs et aux formes indéchiffrables, de sorte qu'elle demeure la seule expression qui survit des arts antiques. Il n'y a rien là qui soit différent du passé, sinon que ce qui était divisé dans l'esprit l'est maintenant dans le corps autant que l'esprit. Mais dis-moi aussi, qu'est devenue ma capitale enfermée dans ces murailles grises et que j'aimais tant? Elle est comme avant, sauf qu'elle n'a plus autant de voix qu'avant. Autrefois je l'aimais, non par ses chants, mais pour ce qu'elle était aussi belle qu'une jeune fille au printemps, à qui vous dites en l'aimant, « Sois belle et tais-toi ». Elle n'a plus l'arrogance qu'elle avait, car elle n'a plus de ressources à gérer, sinon la sueur de ceux qu'elle a pu récupérer du peuple ancien. Mais elle a conservé son ministre des Finances qui lui semble encore bien portant et d'une vivacité qui paraît à tous éternelle. Et ce sont toujours les fonctionnaires qui ont le pouvoir et ils sont légion, comme avant, à soumettre le peuple au dictat de l'État. Sur ses murailles et dans les douves de sa citadelle, et parfois même sur ses plaines, dont on a changé le nom d'Abraham pour celui de Wolfe, l'on voit les costumes rouges des sentinelles qui veillent à ce que les rois d'opérette ne troublent plus la tranquille homogénéité de la grande démocratie qui étend sa turpitude amari usque ad mare.